Jõudu! Minä olen Siila. Mängin tiimistä Domino Gaming. Tänään etten teille, kuidas teemme rassis jõuda kiiresti peepsi. Nice. Teen esimese hüppe rohelise märgistuse pealt auto tagumise tule äärele ja keeran 180 kraadi hüppates uuesti. Tegu on üpriski raske hüppega ja vajab palju harjutamist. Easy peasy lemon squeezy! No nii, valmis piikima! Aitäh!